Sai paluama ruasmu sian nasaha olomo sian rohada gingpe sambing maaf le Tuhan las ni rohani hubungan najumu goarni najumu goarni Jaladami dari batana sumurung sien saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati dohok pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamangenang, selamat pagi. Selamat melanjutkan aktivitas kembali. Namun sebelum kita melanjutkan firman Tuhan hari ini mamangenang, marilah tetap kita ingat bahwasanya di gereja kita HKBP ini adalah Natal yang kedua. Kenapa kita dua kali memestahon pesta Natal ailas ni roha godang do nabi nabasa-basahon ni tuhata tuhita ima Yesus Kristus Tuhan. Oleh karena itu amanginang pesan kami, usahakanlah untuk bisa beribadah di minggu Natal yang kedua ini dimanapun kita berada. Tang yang nami tuhata nama masu-masu hamu malu maka sahih terapular sa ni roha di parrohai mahmu akan namarlas di roha amanami na nami nang matua nang sudah gogo. Totong tuhata nama rorok daging nang todimuna. Selamat Natal amanginang dabi mardongatang yang Tuhamu akka naniasiat ni tuhata Yesus Kristus. Tatangi hommahata ni tuhata pesalmen siap lonom ayat sada sahatu 10 tolu. Edehon hamu masada edenai baru di Jehovah. Edehon ma Jehovah ali sadok tanoon. Edehon hamu ma Jehovah puji hamu ma guarna. Baritahon hamu ma hadwona ganup ari. Pajojor hamu ma di tonga-tongan ya kapar begu hamu lion nai. Di tonga-tongan ni saluhuk bangso halongangan akka nabi nahen nai. Aina tibul do Jehovah jala tamasi tutu pujion. Nasokal do ibana mengatasi sude akka debata. Ai aji-aji do sude debata ni akka bangso. Ala yang go Jehovah naung majadihon akka langit. Hato ngamon doho hamu liau di jolona. Hagogo ondo hinauli masa di bagasan habadion nai. Hamu alia kamargan ya kabangso say lehon hamu mahamu liau doho hagogo on tu Jehovah. Lehon hamu ma di Jehovah hamu liau ni guarna. Buan hamu masih lehon dungi masuk mahamu tu bagasan akka alamana. Marsoba mahamu tu Jehovah marpahian na marhadohoan. Akka hitir ma maradopon ibana ale isi ni sadok tanoon. Buah-buah hamu ma di tonga-tongan ya kapar begu. Jehovah do raja. Hot ma atong portibio dang tagamon humordit. Uhumon nama sugut akka bangso di bagasan hati goran. Marlas di roha ma di siak ka langit jala marulupulup tanon. Marhasak-hasak malaut rodi isina. Marulupulup ma ka ladang rodi nasa na disi. Marulupulup ma disi sudi akka hau di tobak. Di jolo ni Jehovah. Ay nung ngaro ibana manguhum tanoon. Uhumon na malia portibio di bagasan hati goran. Nang akabangso di bagasan hasid tongan. Ita nido sahana demikian firman Tuhan Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Di minggu Natal yang kedua ini. Firman Tuhan menekankan kepada kita. Siapa itu Tuhan yang kita imani? Dia adalah Raja. Tuhan itu Raja yang memimpin namanggonggomi sudi nasa natinopana. Akadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Pesalmen siapulonom adalah Mazmur Daud yang dinyanyikan oleh Asap dan kawan-kawan dalam arak-arakan tabut perjanjian ke kota Daud. Demikian singkatnya bagaimana Mazmur ini digubah dan dinyanyikan. Di baheni naik komarlas ni roha do hita molo majaha
pesalmen 10 nomon. Naik kon Maria ia marulupulup do hita. Aina marlas ni roha ma bangso Israel. Mabuan poti parpadanan bongot tuhutani si Daud. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Akadia manginang na naing sihang uluhonota siyan barita nauli di bagasan Minggu Natal na padua honon. Yang pertama, karena Tuhan itu Raja. Allah Jehovah do Raja sigonggom saluhud. Dibahani ulaunnya kana persia di Kristus Yesus. Na perjulo manginang mamaritahon hatuaun ni dewata. Di pesalmen 10 nomon. 3 hali didok edehon habuma di Jehovah. Edehon habuma hamulionna hasangapun nai. Oleh karena itu bagaimana kita memberitakan hatuaun, hatong ngamon, hamuliaun ni debata nata haporsiai, na parjolo tong inang amang marhiti akka edde. Edde hom majahuba, edde hom makade puji-pujian mi nang, edde hom makade puji-pujian mi amang, korna ni ingot mi, sadok, maredde edde mahuatong mamuji-muji debata, marhiti akka edde puji-pujian nang edde pakka tidak konon. Yang kedua, songo dia hita mamaritahon hatuaun ni debata, ima marhiti hata dohot kesaksian. Didok disipa jojor habuma di tonga-tonga niaka bangso parbegu. Maka dua hal yang harus senantiasa kita lakukan adalah memberitakan kuasa kemuliaan Tuhan melalui nyanyian puji-pujian. Dan yang kedua adalah melalui kata dan kesaksian. Surat ton ninang, surat ton namang panidangyom mutaringo tuhuaso ni di mana di pardalanan ningulum. Lumobima di momen-momen perayaan Natal di bagasan tahunon. Tutu gudang dora akan namasa, gudang doa kahalongangan naboy tahati dakon. Songo dia dewata marmudu-mudu daging nang totita. Amanginang, kenapa kita harus memberitakan kuasa kemuliaan Tuhan? Nah kining nungahudoko kami alai mana do Jehovah jala raja. Tutu ibana do Tuhan yang maha besar natama puji-pujion. Ibana do Tuhan pencipta sitopa nasa na adong. Ala ibana do Tuhan yang maha kuasa. Dia layak untuk dipuji. Tuhan layak untuk dimuliakan. Karena dialah Tuhan yang maha besar. Dialah pencipta segala sesuatu. Dialah Tuhan yang maha kuasa. Yang kedua amanginang. Ulaunnya karena persia di Kristus Yesus marhiti turpuk sadarion memuliakan Tuhan. Molotapa manat di epistel Yohanes sada ayat 12 akka anak ni debata. Maka anak amanginang sebagai anak Tuhan di dalam Kristus Yesus kita wajib untuk memuliakan Tuhan dalam kehidupan kita. Marhiti parange, marhiti pakkatayon, marhiti sude gulme ninguluta, naik kodo hita mamuji-muji pasangapon debata di pardalanan ninguluta. Songot tada pabuana anak ni debata mahita tong di bagasan Kristus Yesus nang tubuh jala natapay maymay. Yang ketiga manginang mempersembahkan ucapan syukur. Pelihon hamu maaka pilihan situtungon. Natamado hita ikon pasahaton hamolation ni rohata. Dang say holan marhiti hata. Dang say holan marhiti ede. Dang say holan marhiti panidangyon. Alay perbue ni hamolation ni. Perbue ni pilihan hamolation ni rohatay. Ikot tapasa matong amanginang godang dalan na. Marhiti huria, marhiti akan na mangurupi akan na pugos na dangol. Ido tada, na setotok kita pasahaton akka pilihan ucapan syukur kepada Tuhan. Kenapa kita harus melakukan ketiga hal itu amanginang? Na parjolo na kining mamaritahon hatuaun ni debata. Na paduahon memuliakan Tuhan dalam hidup kita. Yang ketiga, mempersembahkan ucapan syukur kepada Tuhan. Kenapa kita harus melakukan itu? Kembali ke topik yang pertama. Karena dia adalah Tuhan, Raja, Jala, Nungaro ibana, manopot hita hajol maun. Didok di epistel Yohanes sada ayat 10, gabe daging mahatay, jala maringan di tonga-tongata.
Hatuaunya karena porsia di Kristus Yesus. Dang holan Jehovah do raja. Alay nunga roi bana tu portibion manopot hita kapar dosa. Asa sumuang musai hita bui pajuk padoh hamuliaun ni debatata. Maka pantaslah kita bersyukur. Pantaslah kita menyanyi dengan gembira. Jiwa kita memuliakan Tuhan. Ala ibana Jehovah raja. Jala roh manopot hita hacol maut. Tuhan memberkati amanginang. Sekali lagi, selamat Natal. Tayo di homa buke di nomor 575 ayat 1. Puji madebata na sokal pasangap magoarna puji akarura dohotlung akadolok na timbong dohot asak ni galumbang sude mamuji ho langit nama saya hembang bitangi nama saya torang ombuning nama saya saksa pasangapon ho o debata tung solo tadi ngau lau mamuji ho Tuhan nasago go bahenoku lau pa sangapon hong doli ujung ni ngoluku saipu jioku hong. Diparbadiai devatasi pardami mahamu gabi sundenggan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna ia sohan surahan sahak rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.